Riri chingaki eiki ya kabere ya masomo ya tamu ya kabere ya chakari tukoria lero omo riki oito Daniel Ntiri niganyarkaba gagotarira nene mono mono ase ebunge tujaje North ime county ya Kisii asanyarkaba gagotwarira oroboti igoro ya masomo munagendete ase sukuru ao Sukuru au chiria chioboroso nechi secondary kuru bunge ya Kitutu cha North ime county ya Kisii nigo cherekana gochaka masomo abo boikirano ase tamu ya kabere yo mwaka wechiri bobere na 2025 ase taro yegetaseni kyagetembe goikasi sukuru au nigo litukulia lero sukuru ya secondary ya Nyagonyi yigotoka ase wode ya Marani yagendrete na masomo boikirano na bateba unaonsi aikiranire korengana no mwalimu munene we skuru iga umuchando bokuburwa estima ase metinye tatobono umuchando obegetemeli goikase kenyero gensemeyo negati yechisababu chiria bakagerete chibaisa goche guturbania masomo ase tamu ya kabere onye muchando iga tuli goche kogororwa transformer yarenga around ya auto supply estima ya jitega saleka abantu ba Kenya Power baja bakarusi bakayira ngo yarosi baguchia mbanya kuyirani wone gutubitire ritwale ya alternative source of power itogo to quiet generator amasomo ni wega bwatiro umuriro ase tamwega ase skuru ya secondary ya Bamura ya Nyakiri yegotoka ase wodi ya Sinsi na korengana no mwalimu munene Gilbert Siriba otayabona aborokiwa ase skuru iga tibarenera amasomo weikirin ubatakana no bulemerwa we school fees kulinde mbale tayari koene kibona aborokiwa baiga baigotire ke masomo na siebegwa au ne chigosoli ebyo byokoleka ase tamwiga itamwe no nyakere intambe nebwate binte binge bigo chikogera abana babenge gidie sense ya masomo na asense ya kokalekela igo generally ko te abana baito bairane bonse no nyate bara irana bonse magana ye fees ne challenge saba ibuli baito kusabanga well wishes bari gotokonya ko CPF nabo bagokonya abana bari batari kwenyara egera bagendera na masomo na serikali itokerete yarura matumaini nga wango iga free secondary ngo wewere egera to nyare ko ba tokonyora amatumizi ya skuru asenjira ya raisi. What type of credit is that? Asense mwende ase skuru ya secondary ya Tambacha yegotoke wodi ya Kagogi ime yebunge yo korengana na nyaboka soma morokio manene ase skuru iga osegetaborokiwa gokoromukia ilibacha gwekonya asa matukali bosyo ase karibu na amasomo na roka korengania umutaka no monda twigwire skuru abana baito ba report di skuru ento gigita yo kinechibese lakini toko tebia baibuli ngachiri chinkachiro ore tu mwana nyobuche skuru tokonya kuliye chinde tokanyira ntene basari tukatoro skuru icheto chireka nento abana baito bagende skuru abarimu aba simpare trained aba omwana kubika umuki gwetabale amasomo namaya none kuruchaye mwana akonyoranse kakonya kobere school ngo kinari kobare exposed nane ali kanisa se mulisi na bo muntu agotaro tamaitu kwanege usi akwanege songo mwana aba interpreter choose ni nyinga to gwira abane school tago chaya masomo namaya tako banalinga chipigipigi kusaba ndo chokora chigasi tekero mwana arakora basic anyore certificate ko chimambi tokayo atachitafutia ukwana chinga kechoboigo nigakwanira ukugania gukuba maiso hasi chikosi bagochora asaborokiwa abakoleta matemo abo yekirasi yikomina kabire yo mwako eta elio tibabaisa kwenyora hasi chikosi chimbe ose chiria batabwatia semioyo igento kibaisa ko basariria magima ari bana bonse bakwende university na no gochoro ku which course chigendrete tago te umwana akore kiriuta gite karansa no umwana wagotebinga yaro chako enda kuchi CB ya chiri ndo bya chenjiri mwana bakora kende yonse segwita kunyara tikatoba moyo
tuba encourage kabisa babe guided njino ni school ubulia bali murucho mwana nako genda guchi Nkrubuterigeta seni kiaga tembe kuriga se kaunti ya Kisii litere nengoro kwa Daniel Unchiri.